Daftar topik-topik kedua yaitu yang pertama description, filter audioscape, tiga ada audio compressor interlain, empat adalah green screen home key, nomor yang adalah rekaman dan upload video ke YouTube. Lalu untuk capaian yang kedua, mampu mengatur rekaman audio noise atau gerangan filter noise suppression. Kedua, mampu mengatur rekaman audio untuk meredam suara jarak suara jauh atau background tiga, mampu mengatur rekaman audio agar stabil, pecah dan tidak terlalu lemah dan tidak terlalu kuat dengan kompresor dan gain. Keempat, mampu melakukan rekaman video atau green screen. Yaitu merekam video dan audio ke YouTube. Lalu pertama ada pengertian expression dan expression dan setup di OBS. Noise suppression adalah filter untuk sumber audio di OBS yang mengurangi noise adalah suara atau musik yang ada di latar belakang suara. Sumber noise adalah antara lain berasal dari kipas suara AC atau kipas bahan dan suara yang berasal dari gangguan pada mikrofon atau perangkat yang komputer. Karena noise tidak diharapkan tidak menggunakan noise headset. Yang tanya ruang hijau garis